Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab rau kuv cov me hlub txhua leej txhua tus na. Hmo no ces yuav los ntsib nej os. Hmo no ces kuv tus me ntxhais quaj kawg na. Hmo no ces kuv tus txiv tsev wb pw hmo no tag kis ces wb yuav mus ua zog na. Ces puag thab ces kuv tus txiv tsev qhia kuv tus me ntxhais ces nws quaj quaj kawg. Nws quaj quaj nws tsis pub kuv mus na. Nws pheej tias kuv nrog nws nyob no ces kuv nyuaj siab kawg thiab tsis pom qab ua cas li na. Txoj kev mus ua zog mas kho siab kawg li os ib tsoom phooj ywg. Tsis xav ncaim tej me nyuam li los tsis muaj nyiaj kiag ces yuav tau ncaim tej me nyuam mus ua dag ua zog. Hais txog mus xwb ces cov me nyuam quaj quaj kawg na. Koj kom kuv nrog koj nyob? Ha? Kuv nrog koj nyob xwb peb muaj nyiaj siv. Hais txog txoj kev mus ua zog mas kho siab. Wb tus me ntxhais twb loj loj twb muaj 10 xyoo lawm tab sis mas nws nrog wb pw tas li xwb ces wb yuav mus ua zog ces nws nco wb na, ces nws quaj quaj kawg li. Rau qhov tias me ntxhais ces nco nco niam lub xub ntiag nws tsis xav pub, nws tsis xav pub yus ncaim nws mus li na. Tab sis mas ua tsis tau li cas ces yuav tau mus li. Kuj tsis suav nuj suav nqi thiab os, tab sis mas nyob tsev ces yus tsis paub khwv nyiaj txiag ces thiaj yuav tau mus ua zog na. Mus ces yuav mus ib xyoos mas rov qab los. Mus ib xyoos mas los ces cov me nyuam nco nco, cov me nyuam tsis kam yus mus ces cov me nyuam quaj quaj kawg li. Nej puas zoo li peb thiab os? Peb teb chaws mas mus ua zog tag, tseg tej me nyuam, tseg tej me nyuam nco nco niam nco txiv, niam thiab txiv los nco nco tej me nyuam, mas lawv quaj quaj kawg. Hais txog txoj kev mus ua zog xwb ces txhua leej txhua tus nyias quaj nyias li na. Hais tias tsis mus los yus tus thaub nws ib leeg mus xwb ces kuj ua tsis tau pes tsawg thiab. Es yus tias yus mus no los yus muaj yus ib lub neej na es yus nyuaj siab tsis xav mus thiab. Xav nrog tej me nyuam nyob los nws ib leeg mus xwb es khwv tsis tau nyiaj thiab ces yuav ob leeg mus na. Nyob zoo na, tam sim no ces kuv tus thaub wb tuaj mus lawm, wb tuaj mus, wb tseem tuaj mus nyob tom no tos tsheb ib pliag ces tsheb los ces wb yuav caij tsheb mus ua zog na. Kho siab tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg, txog txoj kev mus ua zog mas tsis xav mus li los yuav tau mus li tiag. Yeej tsis muaj leej twg yuam yus mus li os, yus yuam yus lub siab xwb, tab sis mas yus yuam tsis tau yus lub siab nyob lawm ces yuav tau mus lawm na. Muaj me nyuam pov ces tom qab yus ob niam txiv mus na, kho siab tshaj plaws li os. Wb nyob ntawm lub tsev noj mov no tos ces ib ntsis tsheb los ces yus mus na. Tam sim no ces peb twb nce rau saum tsheb, peb twb khiav mus ib ntus hom deb lawm na. Peb twb los me ntsis deb rau puag tim no lawm ces peb noj hmo tag peb twb rov qab nkag rau hauv tsheb no, ces peb twb yuav pib mus lawm mog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces nej nrog kuv mus seb peb mus txog seb yuav tau hauj lwm ua li cas na. Txoj kev deb deb li ces peb yuav mus hmo no ib hmos thiab tag kis ib hnub thiab ib hnub ib hmos pom kev ces peb tawm lawm chaw na. Tab sis mas txoj kev mus deb deb heev ces peb yuav mus ntev ntev heev na. Tsis paub tias zaum no peb mus peb puas nrhiav tau hauj lwm ua na. Rau qhov tias tib neeg coob coob kawg ces tam sim no tab tom yog ib nrab xyoo lawm ces tib neeg coob coob ces peb kuj muaj kwv muaj tij mus ua ntej nrad lawm ces peb yuav lawv qab mus seb peb puas tau hauj lwm ua li cas na. Nej ho caum caum kuv mus thiab mus seb kuv tus me txiv tsev wb mus nrhiav tau hauj lwm zoo li cas na. Peb coob coob kawg tab sis mas tseem tsis tau, tib neeg tseem tsis tau los tag na. Mus ces tsaus ntuj, tam sim no tab tom yog 8 moos ces peb mus ces peb yuav mus, mus ces lub tsheb no mus nws pheej mus tos tib neeg ntxiv tej zaum ntshe lub tsheb no yuav puv heev na. Peb mus ces mus txog chaw tej zaum ntshe yuav puv heev li os. Tam sim no ces lub tsheb yuav pib khiav lawm na. Coob coob li no kawg. Tag nrho sawv daws ces tuaj mus ua dag ua zog thiab mus ncig kwv tij neej tsa thiab ces thiaj li coob coob. Tam sim no ces peb twb zaum tsheb tag no ces peb yuav npaj mus xwb na. Ntawm no ces muaj peb leej txaj na. Muaj peb leej qis qis no, peb leej siab saud ces kuv tsis paub tias ib lub tsheb no muaj pes tsawg lub rooj tab sis mas coob coob kawg na. Ces caij tsheb ces ua rau lub tsheb no yus hnov tsw tsw, tus ntxhiab tsis xis yus ces mob taub hau thiab ces thiaj li los ntawm dawb vog li nej pom no na. Es nej caum caum kuv mus seb hmo no peb yuav mus txog rau qhov twg na, es mus kuv mam li thaij thaij rau nej saib thiab os. Coob kawg na. Hais txog txoj kev mus ua zog mas kho siab tshaj plaws li na. Nco nco yus tej me nyuam kawg li.